Sound in church, hierarchy of importance. Pa medaibe ge ngkeu dezaine microphone aize lamui lei. Microphone aize dynamic microphone, makchaine condenser microphone lamui. Dynamic microphone teibe aize pa nchui kecham kecham lamui lei. Sam hangge, heleu tew ra hangge special number, special song presentation tewbe luage, mi ba ge tei lu ze, microphone aize mi ba ge tei lu ze heleu tew nei mei chium luage, dynamic microphone teibe aize ne i ntew gu lei seube ze rang ai lei. Zaine condenser microphone aize samsabe luage speaker, makchaine service leader ne mei stand ge bam lu ze, ngai mak ze, mi kuan rup i bi ze, samdeubi me leu lu ze mi kuan rup i ra mei, a gume gu nchui ge condenser microphone aize tei zaine i ntew gu lei seube rang ai lei. Condenser microphone aize ne 48 volt direct current aize kanang da, heube ziegene sensitive lei tew lei. Heu lei ze pege bambe kanangbe pechui pechui chambe sai su ze dynamic makchaine condenser microphone ai gum ze pezat kena bam de lei seube hang tau nei lei. Zai mâ, anui ne chi gai ra ibe kat zene, microphone chang hedai rengeu mi, makchaine pe mi hungbe heriak pei ze anui ne lui lu ze kai ze bam leu lei ze, chipau ziegene mi kuâ i nkeu diu lei, makchaine i ntew diu lei seube lei ga lei. Raibe ge anui gu hierarchy, number one ane building aize de lei, anui gu building i ra kanang da, pa kenabe ge anui gu speakers makchaine amplifiers aize i ra kanang da, pa kechum ge anui gu mixing console aize i ra kanang lei. Bam ze pe kangme ne pe simprin tew ze i hang dezai nane microphone pe mi hungbe lei anui tei ze bam lu bui. Chiziegene anui microphone luibe luage du aipau nchui ze anui chi gai ra i lei seube ze rang tau da. Microphone placement, makchaine microphone handling, makchaine microphone lam ge chi neibe bam dizai nane, aia pei bambe gu link ge click tew lau, chidezaine nangnui pau video ngau lu bui lei seube du rang tau da.